Hidi asai katiki asai amu keklem arat atum aphan ning ke parungji aphan ke mat hapen inut IAS retired jai kathar methang amat Hidi sundunsi sok ke asai kedeng Pinila khain koiraisi Borjan MEC constituency Lakhijan hawaralong APHLC asong atum thurpakpen Hidi Sok ke asai keklem pon Ilikar biaso karbag aso tumke sai katiki pensi hem episode so phan kachelana ipu penajok inut IAS abang phumate officer pu claim that aphisetame amethang thurplutsi hidia sai ke claim ke japon ke manghume me bino ilitum non owe kimiatum sitame isi kacharli dunang ji ke nanglia jadar pu claim sitame methang kicholong ji aphan ke sai chu claim vek nangji APHLC asong atum sitame party campaign aparta prek jam asai tame do desang se claim pon bom dam bom sido lapen kebang journey hunger strikes tame do ponsi 125 amendment aput hakta modified vek nang ji pusi lam the pachini pon la 125 amendment ke la ke modify nai pulo tangte haladak article 280 paragraph 3 subparagraph 1 along haladak union government state government puhada daket tokdo haladak si ilitum autonomous state puhada dak tok dundet nai union government state government and autonomous state puhada tok dundet nai athema article 275 long si autonomous state 2 article 244 alam hadak si ke tokdo lapot la si 275 yong si ili enante ilitum autonomous state ke longji ining ke thedo seta 280 along ke article 280 along ke hadake autonomous state alam tokte hadake itum hanang pipedet pohala bange six schedule ke ankang thera sonpu jotson beki po alam ke rada phan pangnek soi nang pu aphan chok ate hadake tokdo autonomous council pulote longli arona bangke state sarkar tumpen jakong isivet lopusi ke tok do pusi jai kathar pen ningje pon six schedule ke ankang ther po bangke lake munit phan pangnek soi nang po phan chorana lage niliama tha hai lage serious alam gali jotson beta la munit pangnek soi nang po phan chorana athema la six schedule long ke tokdo long le matters ke di the matters of land and revenue is equal to the state government pada ka tokdo state government pulo tangte ladake autonomous council pulo pada ka tokdo ante lo autonomous council pen state government chi homan lo ke ante anle ku si kang dugwok pu meilang yong si lata ing dugwok pulo te state government ta ing dugwok pulo ipul ligi punang po hala governor bang kroy credit titi hedi abinongge lata ke kroy kreta no man ke kroy kreta council si lo ke lota article 163 pensi lo wrong titi lake ituma alo kali lake ituma phan kali lake council phan kali lake council ke six schedule para 20 bb pensi lo ba pensi lo nangji alang litum pia polo para paragraph 20 ba pen pia polo lo hai hedet council tum ke lo hai he theke lo det lote ala governor bang sohi det pogadi hala sohi det na puka phere la puya athe sohi det lote la BJP high command tum la tum phan ing check pick pon ke la puya nang tum karbia khai ta ka chepe du puya karbia khai ave det nai punang putang bomle pupoyo alam bang bali bathar pen projenterang karbiang long life